martang yang mahita. Damini di batana sumurung sian saluku naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tapi gima barita nauli nagabihatan di batari hita imana tersurat di Rom 10 sada ayat 1 ayat 2a dot ayat 20 sia 1 ayat 22 tanyo kamu mahatani di batan. Asa hudokma tung dibulok ko debatado bangsona domay ay hala Israel do ng ahong pinoparni si Abraham marga Benyamin datung dibulok ko debata bangsona naong tinadanahian ay dang di pati debata kasilihon-lihon na ng padyon ay najulu dang siyoloy di batahamu si Pilibiko. Gabi dapotan asiniro hamu ang kunway hinorohon ni na sumangoloy na sida. Songonima na sida dang pangoloy na sida na saunari. Ang giat siya-siyan ng nasida musengani. Hinorhon ni asin rohana tuhamui. Ay naong di batado sa luhut na turoha na sumangoloy asa asyan na muse sa luhut na. Ido saha na dihamok ka nga saha porsyaon adorang so pinahiba-hiba tulpukon adong masada barita namar donga poda. Adong masada ama ima ama taon tung napugos si tutudo. Alay di sada tiki manuhor sigare mamat taon. Di na manur sigare toni bana dibuka masigare na adong kartu undian manang lutre tersurat di si ima kartui yang mendapat bisa ditukar dengan hadiah 1M ima hadiana di kuponnya sui nama las nirohana luar biasa semangatna alani dipikiri bana on nama labokna dapat sekian hepekku pola dapat sa ne ba naman dipikiri mana ma bahamay mana jor mana pugus alani nung dapat ni bana turlamay mana marhubas na mencerkan alay di na mencerkan ni bana pitor marpikri mana dalam belapatan ni jab kobe turbangulok nama jab na begak ala jab na nung reok jalarwa alani dibok itu tungi mana ma perjulu jabune asal hola tinggal manggat dan nung nerana itu tuma jabune ditiki nama nutungoni bana songoni marupani semangat nama bakar tor diangga imana dok masudi tinutung buang sial na ditutung mar sipatu bokna ditutung manang do topina dicapat mata pineng songoni rupani lamai mana tu kantor penukaran ni undiano. Nusa di sini melapor mana tu security na. Di baboy mana ma narapotan undian ni mana. Dungi di dok sapam nema. Atong molo horo narapotan undian do. Ba nadinggar di kebetulan adong do undian ni. Ima siak katronin nama rupani. Alay disuku nama taima. Bah mulia tema alai nentakas din nama bapak boleh kami minta kupon undiannya pak din nama terromatai boleh wah ini besar ini mana dungi itur dingo imana mah katonga di dalam katonga jangan dong tiba-tiba di dirapi kosong marsuara nagugu memana so nagugu masorana
Songon nama nganggu gubar gugusaran dungi roma pejaga ni perusahaan. Pak, mohon Tuhan diri. Pak, ada apa nih? Terus manusia matai. Buhawa enokku menahan diri. Tungi nama ngirina. Aiku poninak kaningani di bagasat topik kiro bain. Tapi nga hututung topik kinina los pingsan ma amatai. Ahma nanang dohonot tadi sidak karuan. Ketika kita diberkati, jangan lupa mengucap syukur kepada Tuhan. Sudi duhita makalomon asa saya disiau di bata pasu-pasuna duhita ganuk tiki. Sudi duhita maperhato potoni. Jala di sido nanang dohonota asa dia kapasu-pasi. Jangan pernah kita lupa. Baik di padarama dan di hai pasu, baik di sudi pangomuan. Pertama sekali yang Tuhan inginkan sekita ima mengucap syukur. Pejuni di batatu hita gabe akasyutun jala sitidangi ibana hita songon halak naun di pasu-pasu ibana hita di bagasa mulutta. Monu syakadio tasabing dang merhatau kita gabi anak gabi naposona. Alaila sido na isi Paulus tu lerom. Ai holan asin ron debatado na patau kita gabi halak na marataon. Nunga taruli hita di haluau na siya debata marhiti Jesus Kristus marhiti asin nohan na martongi. Mertua masalut bangso nang jolma na marhapo sa pasiniroha. Jala na totong imana mangulu di bagasan asinirohai. Jala tuluga fundamental widi hita nama dok ia mangulu behita. Ia melua behita soholan asin rohan di bata. Songoni duhita dinanaing makalason di hari Kamis tanggal 10 pitu ima nang tahalason tanggal 10 pitu Agustus 2025 hari ulang tahun hari haluan pasu-pasu dangalan guguteng. Alai oma bukti do holong ni rohan di bata tu hita nang takas tajalo ido benedo di Galatia 5. Asa sao meluhita ubaina di pelua Kristus hita. Bui hita bebas mengula akaulota sudi gugay akabangsona asing. Dan di paso butuhan hita marsitaonon terus di bagasa penjajahan. Alai di leon do ima halua kemerdekaan. Moludung di leon atong matang mujak tahu bartu kemerdekaan ta alu simei hima bartu apa ni di batam. Songon na nidok di Paulusi di Galatia 5 ayat sadi. Hot mahamu jongjong atong jala unang be olo hamu pinakken haluoni mangodingi jala unang be hamu olo hamu patuluhon di auga perhato banon ayak kanang malua dong unang be pinakke haluoni mangodingi hacahato songon napuson di bata hita takas ma tapatuluhon pasu-pasu ni Tuhan ta argahon unang songon amat tanakangani terlupa diri akhirnya kesombongan itu mengakibatkan lupa itu adalah mengakibatkan kerugian total. Alani dia makadonga sahapos syam. Asa pinengok manang nanya jaran itu pukot tu hita. Adong piga-piga. Nagabi hilota sipa kusor-kusorota. Na parjulu sektor pukon. Taham mulati ho mahabisuan di bata. Na mangukap dalak kaloni. Sude colma. Termasuk matu hita bangso bata. Allah ni hajo galon Israeli gabi do hita di suat manang di suat gabi tu haluani tung kehormatan sian asin di batadui molo dukka di batadi hita dalam bertanuli satu akaputana perjuli gabi tatadda tu naing haluau nabi noni Jesus ingot dang ala ni dengan di parangete ingot dang ala ni burjute alai tung habisuni di batadu di bagasan asirona saping satu hita. Napa dua unang gijang rata, unang tatengah-tengah, unang sai mga puji-pujian kita. Alai tapa puji-puji talata arga homa habisuhun di bata. Jara unang gabeliaro hatta mida, kana pugus. Jara unang gabeliaro hatta mida. I manakkan ini songon na songon
halak Jahudi na so manade didok si Paulus nampe tarmaul do tusan na neson ho do Israeli bangsun di bata jalan na do na iman na malik kalin itu manang isipe ay dada ala ni habu ni jolmai benne jalo halwoni tung asin ro hasab bimbe garia de las hatta jala tatanya kun angge duka di bata dalan tusu di bangso nan so ni bangso Israel na kala Jahudi magjakun haluan di bakasan Tuhan Yesus unang be dipersilakon na sila unang say dipatakan berohana unang be bangso na tigar tingkuk unang si jugal dukung be alay asa gabi bangso nakana buju sada nanay gidota unang langbus rohata di haluan nang tacaloy sapala nang tacalo taraduti ma unang be lawhita unang be masa songon na tu bangso Israeli dibut-but hak istimewa ni alanya ala jugal ni rohana sila nunga dilok ke tu bangsa Israel songon nakingani haluaw ni songon bangsa pilihan alay ala ni jugal ni rohana ha istimewa di buku di bata ala soha ala somar mula ala sombong molo sataulahon be haluaw ni molo sataula ima akas ni rohain buy di gabi batu ni di bata asya kita leon nam si Tuhan na asi gabi luangan jala hona kita alani mata pertahat nila to asa halak na manada di pasu-pasu di batang na mangihut ma unang adong nama dok na otomatis iba nama jalo kadoni ala na Kristen na toras na manang oput na julo daun keselamatan itu tidak diberikan secara massal alai diberikan kepada orang yang percaya secara pribadi yang mau mengaku dengan mulutnya yang mau mengaku dengan imannya. Kita diselamatkan hanya karena kita sendiri menerima Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat kita hidup kedorota. Suatu hari rupanya karus tanama dokbe bagaimana songon na pabuaon natoras nama buka huriyain songon nang isik tua songon nang padi tanang arongi uli manyani alay dangi mabay gabi heloni alay unang be adong imanak kani perasaan na songon ni gabi makilala otomatis down alay kon ibana do ha portion na ido nagay mabuni mana dahalo ni alani ikut terus do patu-pota imanak kani marbarita na uli secara pribadi ng keluarga ikulam takasman imanak kani panadauta diasi ni rohani di bata asa tuntakas manak kaningani di baga sa tupukon tuk sagabi sada suku-suku may ng sada nanidok na ima dimulai na madok tung bolok konon ni di batama bangsona dome Apostol Paulus pasahato ni tusuria Rom ima tuhorong nila Jahudi asa dang gabi lupa di bata alai di bata hokdo di padanna do di cacinan hokdo di bata ilu benna alus naking dang dome memang ikut dohonot taratorok do halak Jahudi na sumanada Kristus di nguluna jala terang-terang do na sinema jua bahkan nama persilakon na Tuhan Yesus Kristus alai di buktiyon Apostol Paulus tumarhite iman akengani na dihaholongi di bata jala pamiliton na doho pasu-pasuna saat dunang tusu di portibion dang merdibar di bahin di bata hamok kadonga saha porsyang ala bangso na pinin do hita haluaw nipe nung nga dilitu hita sa ima totong tapangasahon sa unang bimadabu hita ima tu gijang iroha atau tapakke ma ima haluaw ni asidiroy naung dipitori hita tadok ma jala sutung didok kamu di rohamuna anang isya Abraham dohami ala dok kamu ma ima ala naung dileo hita dia me haluaw ni hap los pakirimo taima natajalo ima mabek kita lam marsihohot di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Pamiliton do kolong ni Tuhani nunga tacalobe atong naing ma taida sakap do balgani di bata marhiti pamiliton na tuhita atong ikot tapar hatopot haluaw ni ima holong do asimiro kan Tuhani do
Narodo pasu-pasu iset tuhatta. Ai ibana dona puna saluna. Dang maol di tuhatta. Mama sumasu ita. Martibakon mangumi hita. Amin. Mauliate mariho ali Tuhan debata. Namang aliot tuhami. Pasu-pasu pamilitomi. Amin.